Коронавирус тӀугъвалдихъ галаз женг чӀугваз са йисалай виниз алатнава. Бязи уьлквейра 80-90-далай виниз процент агьалийри гьуьзуьрдиз акси рапар ягъуналди, яни вакцинация авуналди коронавирус лугьудай тӀугъвал теркнава. Чи уьлкведа, гьа жергедай яз Дагъустанда, вакцинациядин гьакъиндай са бязи СМИ-ри ва маса массовый информацияри кхьизвай тапан гафар яб акална, мярекатар зайифдиз физвай. Гила къвез-къвез хъсан патахъ дегишвилер жезва. Накь чи съёмочный группа центральный районный больницада нубатдин репортаж гьазурдайла, чун райондин депутатрин собранидин председатель Штибег Мегьамедханова ва Имам Яралиева Умуд фондунин руководитель Савин Велиева чпин хизанарни галаз тӀугъвалдиз акси рапар ягъзавай вахтунал расалмиш хьана. Гила гьанай лентиниз къачунвай видеоматериал чна куь фикирдиз гъизва. За гвай хабар кьазма, вучиз куьне геж яна лагьана, и вакцина язва лагьана. Вучиз лагьайтӀа чун кьвед-пуд сеферда атайди я, чна антитела гахкайди я, ахпа и чун фейи йисуз, вот, и ковиддал начагъ хьайиди. ГьакӀ антитела хьана, гила чаз уже вад-ругуд варз алатнаваз акурди, чна мад сеферда анализар ахкана, ингье атанвайди я, зунни атанвайди я, юлдашни атанвайди я. Ани къуншийриз къвез кӀанзавай машин чка хьана, са кьве кас гьабурни атана. Гила икӀ лугьузва, садбуру лугьузва, яна кӀанда, садбуру яна кӀандач лугьузва. ИкӀ гужалди язва, са касни авай туш, и гужалди ма, гужалди ма жедай кӀвалахар туш. Ну, герек авазвай кӀвалахдиз авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа илиман халкьди, чи гьукуматди, маса гьукуматри янава кьван. Китайди миллиард 300 миллионов янава вакцина, Индияди янава, Россияда уже маса шегьерра язва. Чибуруз ни ятӀани лугьузва, икӀ хьана, тӀакӀ духтуриз яб гузвач, са низ ятӀани яб гузва. ГьакӀ зи тӀалабун я и райондин эгьлийриз, вичиз противопоказания медицинские авачиз хьана хьайитӀа, атана, раб я, вичи вакцина авуна хъфин. Вучиз лагьайтӀа чна где-то 80% райондин агьалийриз яна кӀанзавайди я вакцина. Ма яд тийизвайди яд тийин кӀандач, ятӀа масабуруз яб гана кӀандач, инал гьуьрметлу духтуриз яб гана кӀанда. ГьакӀ чна тӀалабда, чнани исятда фена ядайди, раб авай сад вуч, яна экъечӀна хъфизвайди. ГьакӀ чи тӀалабун язва, атана рапар яна хъфин. Ну, единственное, чна духтуривай тӀалабда. Ингье хъсан, ингье аман авазва, температурный режимни авазва, мизаз чкади, муькуь чкайра, наверное, маса чкайра организоватьнавайтӀа медпунктар, пис жедай тушир. Значит, ина, допустим, агъа Макьарин территорияди, КӀварчагъ территорияди, вани дагъви хуьрера, гьанра медпунктар хьанатӀа, ихьтин, я имею в виду, вот, и вакцинация ийизвай, но тем не менее, исятда ийизва, инал Кур хуьрел авунва абуру, фена, организованно. Анал, допустим, и Макьарал организоватьнава. Гьахьтинбур, вот, куьне сельский администрациярихъ галаз ихьтин кӀвалахар амуна, чирна, мус ийидатӀа. Фена чкадал авуртӀа, халкьдизни регьят жеда, квезни регьят жеда. За чидай гьалда исятда, гьа и неделяда, гьа и вацра, амай вацра, и чи райондин эгьлийри вирида атана ядайди. ГьакӀ чан сагъвал хьуй квез, хъсанвал хьуй, духтури чан сагъ хьуй, язавайбурун хьуй, къвезмайбуруни. Аллагь хьурай. Проверка ийида чна куь параметрияр. Так, цик куь. Им язва и содержание кислорода, вот, насыщение крови кислородом. Гьикьван хьана? 95. Минимум гьикьван я? Минимум, ну, чем ниже, тем хуже. Ну, 91,2 мы уже делаем недостаточно. Недостаточно, да. Квез начагъвилер вуч, куьне постоянно хъвазвай Чна хъвазвай дарманар давлениедин. Ишлемишзава куьне. Эхь, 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 хъвазвай. Давление, значит, подниматься же будет. Давление чаз гила систематически авайди ма, вот, адан давление, ма, давление чна амизвайди я, давлениеди хъвазвайди я, пакамаз хъвазвайди я, лозап, няниз хъвазвайди я кардиомагнил. На 80. Ну вот видите, для моего возраста это хорошее давление. Ну, квез ихтияр авазва, раб яда, чна куь допускатьзава вакцинациядиз. Лап хъсан я. Первый компонент. Ихтияр гуна, чухсагъул, малумарзава чна квезни. Всё, بسم الله الرحمن الرحيم. Са къул чӀугунзава квез. Раб ягъа первый кьвед-пуд юкъуз тӀимил ихьтин, абур дегишвилер хьун мумкин я. Температура хьун, хкаж хьун мумкин я. Ам нормальная реакция, иммунитет вырабатываться хьун патал жезвай изменения. Чна эгер хкаж хьана хьайитӀа, вуч авуна кӀанзава? До 38 температурадиз са шейни кьабул тавуртӀа ихтияр ава. Ну, гзаф ихьтинбурни реакциядиз духтурдиз эверна кӀанда, я скорая помощь, я. Ну, ва гьабур галачиз гила кӀвалера авазвайди я, таблетка хьуй, ну, жаропонижающий, парацетамол, парацетамол хъвана кӀанзава, ахпа аллергия жез хьана хьайитӀа, супрастин хъвана кӀанзава. Тушни? Гьабур гила икӀ, абурукай хийир авач, зарарни авай туш ман, вот, абуру ихьтин вилик пад кьада абуру, вот, чидай гьалда. Ну, гзаф реакцияда хьун мумкин я квез. А СНИЛС куда? СНИЛС. Им случайно ина мукьвара. Ка СНИЛС-ни кӀанзава. Им яни? Паспортни кӀанзава. Паспорт не обязательно. Яни? Ахпа и амани, и вуч тир, и страховой полисни. Яни, хьана кӀанзава. Ибур хьана кӀанзава. Гьар къвезвай касди ибур хьайитӀа хъсан, тахьайтӀа элкъвена хъфена мад. Чаз иниз хтанвайбур гьа ибур тушни? Игъилиз. Ага. Кьуна. Язва, кто переболел. Кто переболел. Так, улица Гьимиквес. Возрастное ограничение от 18. А, Гьимиквес, сагъ хьуй, себеб. Сагъ хьуй. Дагестанская, 12. Вот поступил в этом году Саратов. Второй этап, ина къачуна справка. Второй этап хьана. Должность как? Председатель районного собрания. Председатель. Три. Просто чаз чиз, къе, например, распределять, сейчас пока. Нет, нет, кстати. В основном, абур хьана городской раисандиз. Так, гъил кьежирдач пудкъа къене, нагрузка гудач, рекомендация я вам говорю. Нагрузка гудач, мекьи ийидач, ички хъвадач, до прививки нельзя, после прививки тоже нельзя. Возможно, будет гриппоподобный симптом, возможно, нет. Температура кьвалта, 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 38-лай гзаф хъвад парацетамол. Алатиз инжикли са ятӀа, обращаться жеда куь участковый патав или скорую помощьдиз ягъид. Кьвед лагьай прививка гъиз хкведа куь 31 лагьай числодиз са и чарни гваз. 31 лагьай числодиз гьа и вядеда къведа чун, тушни? Этой бумагой вы придёте сюда, хорошо? Давай, чан сагъ хьуй. Кефият, дуланажагъ, ви гъвечӀи чӀехи. Чун къе атана куь заведениедиз, килигна чун кругом, ахпа фена чун язавай чкайриз. Ахпа гьабур гьикӀ кӀвалахзаватӀа килигна. Ахпа кабинет хъсан кондиционер авазва, прохладный язва. Коридорни авазва, ахпа хабарар кьуна. Ахпа давление алцумна. Ахпа и содержание крови, сатурация алцумна. Ахпа вири вун тухвана, как будто са шейни авачир хьиз, яна зур рахадал куьтягьна туна раб. И залан за гьина янавайди вуч ала. Ина заз вуч лугьуз кӀанзава? Гьа икӀа са шумуд чкади хьанатӀа, хьанатӀа, ма, вот, са шумуд чкади, вот, фена вичи спокойно ядай чкаяр организоватьна чна гила, и Макьар дереди агъа пата, Эминхуьр, ДаркӀушар, Макьар гьа пата. Ахпа и дагъви хуьрера, КӀварчагъ патара са кьвед-пуд пункт хьанатӀа, им пис жедачир, квез заз чизва, четинзавайди. Ма, но тем не менее, килигнатӀа, вот, допустим, и кӀвалахриз, пис жедай тушир. А так, за икӀ лугьузва, ма, бязибуру хабар кьазва, бес на вучиз геж яна лагьана. Завай хабар кьазва. Ма чна квевай са шумуд сеферда хабар кьурди тир. Чна са шумуд сеферда сдавать авурди я анализар крови. Гьа вядеди антитела авазвай гзаф. ГьакӀ ман чна акъвазарна, уже гила вахт хьайи вядеди чна атана янавайди. Всякий ядалани куьтягь хьана. Заз лугьуз кӀанзава мад сеферда чи райондин эгьлийриз, инал главврачни ала, инал руководитель поликлиникани алазва, заз лугьуз кӀанзава. Са касдин садни гужалди ягъиз тазвай туш. Гьарда вичин сагъвал вичи хвена кӀанда. Вичин мукьва-кьилийрин и райондин эгьлийрин. Са низтӀани яб гузва. А фактически специалистриз и кӀвалахдин гъавурда авайбуруз яб гузвач. Зун агъа са сефер дачада авайла, са дишегьли заз лугьузва: Штибег стха, на вакцинация авунани? За лугьузва: ваъ, вучиз? Заз лугьузва: антитела ава. Ийимир гьа лугьузва, Махачкъалада лугьузва, 140 лугьузва духтур лугьузва, кӀвалахлай экъечӀна лугьузва, чпиз я лагьана акурди. Ваз ни лагьана? Лугьудай кас авач. Са ни ятӀани, гьина ятӀани гьахьтин ихтилатар. Гьакмя за лугьузва чи ватанэгьлийриз, чи районэгьлийриз. Атана вахтунди я и вакцинация ая. Чна создаватьна кӀанда коллективный иммунитет. Гьакмя чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй, квез вакцинаярни фад-фад хтурай. Квез чандин сагъвални хьуй, квез начагъбур тӀимил хьуй. Сагърай, Штибег, сагърай, чан сагъ хьуй. Вирида авуна кӀанзавай кӀвалах чна вахтунда авурди чаз регьят я. Регьят я. Чаз пакадин югъ, чаз мехъерар, чаз иштиракдай хайи чкаяр, гзаф инсанар кӀватӀ жеда, межлисар ахъаюн патал чаз и кӀвалах тавун чаз гажидач кӀвалах. Вот. Куьне лугьузва и пунктар ахъаюн патал маса чкайра, абур ахъаюн чаз четин я, вучиз лагьайтӀа вакцина хуьн камераяр хьана кӀанзава. Гьабур хуьдайвал, гьабур гьар абур багьабур ятӀа? Багьа ава, абурал югъди-йифди кас килигна кӀанзава, температурный режим, хранение вичин ама. Электрический этот. Язва, язва. Вот, гьада къенени 2 градусник авайди, вичин винелай къалурзавайди, но периодически ахъайиз, сверять ийиз ана кӀвалахар авайди. А куьне тухудайла гьикӀ тухузва, гьана ядайла, гьикӀ ам ийизва, как, или реанимобиль использовать авани? Тухудайла, чна морозильникдай акъудна, в течение 2 часов можно использовать. 2 часов. 2 сятдин виниз хьайила вакцина использовать тавуна чна ам утилизировать авуна. ГьакӀ 2 сятдин къене чна, в течение 2 сятдин къене ишлемишзава чна. ГьакӀ чна выездар ийизва Новая Мака, куьне лагьайвал, яргъалай хуьрериз. Гьана духтурри килигна кӀватӀна инсанар, гьикьван аватӀа килигна, гьакьван вакцина гваз фена чна гьабуруз яна хквезва. Вот и кӀвалах чна ийизва, пожалуйста, пакани хъийида любой вахтунда къене. Чаз кӀанзавайди организовать авун хуьрера, чна бригада ракъуриз, гьанал чкадал яз хквезва. Ва идаз хьана кӀан запасной резервный вариантар ма, вот, бязибуру лугьузва ма, вучиз ийизвач лагьана. Вучиз лагьана, халкьдиз чир хьана кӀанда, себеб вучиз гьанал фена, гьанал постоянный пунктар жезвачтӀа. Вучиз лагьайтӀа чакай инал эгер организовать ийиз хьанватӀа, систематически эгер эквер хкатайла, чпи ам авазва ма, вот, трансформатор авазва, резервный вариант. Гьана создавать хьана хьайитӀа эгер резервный вариантар, муькуьбур, атӀабур сад-садахъ галаз хьана хьайитӀа, квез ана авай зурба ам авач, куьн гьазур я ийиз. Ну, чна сифте гьахьтин кӀвалахар организовать авуна кӀанда, чалай гьахьтин кӀвалахар. Гьакмя чна тӀалабзавай кӀвалах ихьтинди я. Эгер сельский администрацияра кӀвалах тухвана кӀанда, атана 2 сятдин къене вакцина чӀур жезвач, фена вакцина гваз яна 2 сятдин къене хкведайвал. Гьа кӀвалах чна. Гьа кӀвалах. Ну, чна вучиз амач? Чна авунвай кӀвалахар авуна, ну, чи юлдашни галаз, ана авай чи ярар-дустарни галаз атана, чна гьабуру галаз яна, квез чухсагъул, хъсан хтӀа, куь сагъвал хъсан хьуй, чи сагъвални.